Ikatlong karangalang bangkit, Daphne Ray T. Morano. Wait lang po, wait lang po. Ikalawang karangalang bangkit, Maria Atina Luis L. Bitanga. Unang karangalang bangkit, Tara Hestia S. Botones. Pila po muna kayo para sa tayo. Meron ka daw. Ikalawang karangalan, Alpio Sasril S. Labugwet. At unang karangalan, Sophie Adel T. Corazo.